Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kawan semua? Ketemu lagi dengan saya di channel Pokok Mancing. Kali ini saya mancing lagi nih kawan, mancing di sini lagi. Waktunya ini sudah jam 5 ini kawan. Semoga waktu yang sebentar ini mendapatkan hasil yang melimpah. Yuk simak keseruannya seperti apa mancing saya kali ini. Seperti biasanya
bukan penggoda, bukan penggoda. Oke kawan, sampai di sini dulu ya mancing kita kali ini. Tapi masih penasaran kawan, itu ikannya sangat banyak di sana kawan. Masih banyak bermain, berkeliaran, bergentayangan. Tapi apalah daya, waktunya sudah malam dan saya mau pulang karena jauh ini kawan. Perjalanan setengah jam baru nyampe ke rumah. Terima kasih pada teman-teman yang sudah bantu support channel ini dan menonton serta mengklik video ini dengan cara like, komen, dan subscribe. Yuk, sampai ketemu pada video berikutnya. Bye-bye.